къезыхьэжьахэм фӏыщӏэ яхузощӏ, псоми худощӏ. Дэӏэпыкъуэгъуи чэнджэщэгъуи тхузэфӏэкӏымкӏэ дыхъуну. Фыкъимыкӏуэт. Фи ныбжьри нэса, ӏуэху фщӏэну, унагъуэ хъарзынэу зефхьэу хъарзынэу фопсэури Алыхьым фригъэфӏакӏуэ. Уэ мис абы къэслъысу дэтхэнэ зыми псэукӏэ дахэ иӏэщ, дуней тетыкӏэ дахэ иӏэщ, жаӏэ зэхэсхыу щытмэ, 56-й год Тампере городым сыдэсщи, сэ пщыукӏ къызолъыхъуэ. Зэи сыщӏегъуэжакъым, иджыри ара. Иджы апхуэдэу щыткӏэ-щэ, фэри зыхэфха, сэри зыхэсха, мы щӏалэгъуалэхэм нэхъыжьу зыгуэр дыхуейщ жаӏэ. Ар пэжу къыщӏэкӏын. Зыгуэр ӏэмал имыӏэу щыткъым абы, псори бжьыри пщхьэм теплъхьэу, абы пхъэӏэщэри гури ишэн хуейуэ, ауэ зыгуэр дыхуейщ. Зыгуэр нэхъыжьу фхэтмэ нэхъыфӏщ. По крайней мере, лэжьыгъэр зэзыгъэтынш ӏэнэ лъандэрэ вжесӏар ара, цӏыхум я настроениемрэ я щытыкӏэмрэ ӏэмал имыӏэу ӏуэнтӏэн хуей. Абы щхьэкӏэ мы щӏалэ гупым дызэвгъэчэнджэщыжи, езыхэм и зи цӏэ къраӏуэр ар сэ иджысту вжесӏэн, сэ сызыхуейра. Къалэныр зи пщэ дэзылъхьэм сэ фӏыщӏэ хузощӏ. Къалэныр зыгъэзэщӏэфым и фӏыщӏэм мащӏэкъым, куэдкъым. Полностью ар дэӏыгъын хуейуэ соплъ, пщӏэшхуи хуэщӏын хуейуэ соплъ. Ауэдэу щыхъукӏэ, зыгуэрым нобэ делъэӏурэ ди хьэтыр къэлъэгъуи, по крайней мере ӏуэхур ежьу, зы гъуэгуанэ гуэр, зы план гуэр, зы ӏуэху гуэр дытеувэхункӏэ, Фэ жыфӏам иткӏэ, ипкъ иткӏэ сэ жызоӏэ Хьэмид жызоӏэри. Сыхуейтэкъым дызэныкъуэкъунуи, сыхуейтэкъым щхьэусыгъуэ къэбгъуэтыну. Ауэ сэ уэрэ сэрэ Хьэмид зы щӏыпӏэ и дей дытӏысу дыздэуэршэракъым. Си хъыбари зыхыбох, уи хъыбари зыхызох, ауэ сэ мы иужьрей зэманым мыбыхэм уахэту ӏуэху зэрызепхьэр, зыгуэрхэр зэрызэфӏэбгъэкӏыр мыбыхэм щыщ дэнэ къэна нэгъуэщӏыпӏэми щызэхэсхымкӏэ, мы ӏуэхур уэ и пӏэ ипшу тӏэкӏу гъуэгу захуэ тебгъэувэфыну дыпщогугъыр. Уэлэхьи, ара сэ зыгуэрым настроение портить тщӏыну жыхуэсӏэр, уэлэхьи мы къалэн тынш. Уэлэхьи, по большому счету, зылӏ и закъуэ и пщэ зыри дэплъхьэ мыхъуну, мис мор ди примерщ. Зы лӏым дыщыгугъыу дыщыса иджыри апхуэдэу хъунукъым. Хэту щрет, Хьэмиду щрет, Мурау дэтхэнэ зырэ. Абы полностью единомышленник и бгъум щытын хуей. Абы полностью ӏуэхур зэрехьэжьауэ щытмэ, мыр уэ пщӏэр, мыр уэ пщӏэр, фызэхуэсрэ жыфӏауэ щытмэ, зыбгъэдэкӏыжу, мис ар контролировать ищӏу, щӏэупщӏэжу, дэнэ нэса жиӏэу дэӏэпыкъуэгъу хуейм дэӏэпыкъуэгъу хъуу, зэрыхъум хуэдэу ӏуэхур егъэкӏуэкӏыну хуейуэ сэ ара къызэрыслъытэр. Ди хьэтыр къэлъагъу, Хьэмид. Уэлэхьи, къызгуроӏуэ, сэ честно бжесӏэнщи, Ну, по крайней мере, мис а зи гугъу фхуэсщӏа илъэс щыщӏрэ щым начальник бюро, заместитель директора, главный инженер сэ цӏыхум садэлэжьа. Я знаю, что это такое. Арэзы пхуэщӏыну, модрей, модрей, модрей и так далее мобы илъагъуну. Ауэ ӏэмал зэриӏэкӏэ-щэ егъэщӏэ псокӏэ жытӏэкъым. Зы илъэс хуэдэ, илъэситӏ хуэдэ, зыгуэр зы зэман хуэдэ дэкӏрэ ӏуэхур и пӏэм итчыфу щытмэ-щэ? Зы гъуэгу гуэр дытеувэу щытмэ, сэ къыслъысу махуэ къэсхункӏи сынэкӏуэфынукъым. Мы нэхъыжьхэри арауэ къыщӏэкӏынт. Мис абы щхьэкӏэ ди хьэтыр къэплъагъуу гугъу тӏэкӏу зыкъытхуебгъэхьу, Сэ шэсыпӏэ сыпхуэхъуну укъызогъэгугъэ. Мис мыбдеж щыжысӏэрикӏ, мобдеж щыжысӏэри сщӏэнрикӏ, зым тету фӏыри долъагъу, ди ныбжьыр нэса ӏейри долъагъу. Уэли цӏыхум и псалъэ дахикӏ, и ӏуэху дахи зэи зыщыбгъэгъупщэ мыхъуну. Мис апхуэдэу дыбгъэдэтыфыну си гугъэт. По крайней мыбдеж щысыр уже командэфӏ мэхъу. Тхьэм щхьэкӏэ мыбы япэ иуви, иджыри къэс дымылъэгъуа дызыщыгугъа нэхъ махуэ нэхур, нэхъ махуэ дахэр дывгъэлъагъу. Сэ бжызоӏэ, иджыри бжызоӏэ. Ар мис апхуэдэу утыкум нэхъ серьезну Малкэ дей дыщызэсам щыгъуэ цӏыхур куэдым щыгугъыу къекӏуэлӏат. Абы щыгъуэм ӏуэхур къетхьэлӏамэ, цӏыхум я настроение уже щыгугъути, къалэныр тӏэкӏу нэхъ тынш хъунут. Ауэ зыри икӏуэтыжакъым, по крайней мере сызыхэплъым, нэгъуэщӏ зыгуэр къримыхьэлӏэфахэм зыри икӏуэтыжакъым, Хьэмид псоми жаӏэ. Лъэпкъым хуэлэжьэн хуей, лъэпкъым хуэщӏэн хуей, зыгуэр дыхъун дыщӏэн и так далее. Мало ли, хэт депутату кӏуэну хуожьэ, псалъэм папщӏэ, нэгъабэ апхуэдэ зыгуэр щыӏа. Хэт къуажэмкӏэ зыгуэр дэӏэпыкъуэгъу хуэхъун хуей. Нэгъуэщӏ ӏуэху куэдӏи, ӏуэху куэдӏи къехьэжьауэ, сэ псалъэм папщӏэкӏэ зы-тӏум дежкӏэ псоми зыдэтщӏэн хуейуэ, утыкум нислъхьэфыну. Фэри ауэдэ зыгуэр фиӏэу къыщӏэкӏынщи, кӏыхьу жысӏэми, кӏэщӏу жысӏэу щытми, Хьэмид, уи фӏэщ зэрыхъун, узэрызанятэри дощӏэ. Мис мыбдеж щысхэр зы къэмынэу идэнукъым жэури тӏэкӏуи дызэрышынэри, ари секрет хэмылъ, ауэ все-таки ди хьэтыр къэплъагъуу мы щӏалэгъуалэ мурад зыщӏа гупым япэ тхуиувэ ди ӏуэхур тӏэкӏу гъэкӏуатэ. Мухьэдин, Алыхьым куэдрэ фыкъытщхьэщигъэт, Алыхьым жьыщхьэ махуэ фытхуищӏауэ, Уэлий и хьэу сыщыту жысӏэнухэт. Алыхьым фытхуигъэузыншэ, псори Алыхьым дыздигъэузыншэ, ауэ Уэлий схуземыхьэну Мухьэдин. Сыщошынэ, утыку сихьу, утыку сихьу цӏыхум за нетӏэ зэрыжыпӏам ещхьу дэ дызэгъусэу, дызэкъуэту ӏуэху здэтщӏэми, фӏы диӏэми, гукъеуэ диӏэми щытын хуейщи, мис ар зы схуэмыщӏыну, ну, действительно схуземыхьэну, схуэмыгъэкъарууну ауэдэу мысту щытщ. Ар иджы зэран хъур уи зэманра, уэ уи лэжьыгъэ Си лэжьыгъэм, си лэжьыгъэмрэ лъэпкъ ӏуэхумрэ схуздэмыхьыну ауэдэу мысту щытщ, Мухьэдин. Сэ нобэ япэ сщӏэнущ, лэжьыгъэ сщӏэнущ жысӏэу, сэ действительно сфӏэфӏщ. Жыхуаӏэр пщӏэн хуейуэ сфӏэфӏ, ара зэрыщытын хуейри, зыгуэру ӏэпэдэгъэлэл сщӏырэ сӏэтыхурэ тэмэм схуэмыщӏым, си напэр текӏмэ, утыку сихьауэ мыст хъумэ зори, действительно ара мы сщӏэсщӏыр. Ауэ уэлэхьи действительно икӏи Мухьэдин сыпэмылъэщыну. Действительно сыпэлъэщыну. Сщӏэнумрэ нэгъуэщӏынумрэ схуэгъэхъуну. Тӏысыжыт. Ну, япэрауэ, мыбы жесӏа, мыбы хэту щытми, нобэ зыгуэр и цӏэ итӏуэрэ тхуигъадэу щытми, хэтмикӏ къалэныр и закъуэ и пщэ къыдэхуэ. Къалэныр псоми, псоми, псоми. Къалэ къэс, къуажэ къэс, зыгуэр Ухами сытми Хьэмид нэхъ ецӏыху дэ нэхъ сэ бжызоӏэ. Умар, Сыт жыпӏэ? мис уэ нэхъ боцӏыху Хьэмид, фэ нэхъ фынэхъ гъунэгъу абдежымкӏэ. Зыгуэр хэплъхьэфын а ӏуэхум. Мис дэ тӏыгъын, дэ дыдэӏэпыкъун Хьэмид, уэ умышынэ жыӏи, къэтэджи жыӏэ. Къэтэдж. Хьэуэ, сэ. Хьэуэ, Хьэмид, зэт. Хьэмид, емыкӏу ущыпхьынури, утӏысыжу аргуэру зыри умыщӏэмэ, мис ар емыкӏущ, ауэ зыгуэру зыбгъэхъейм, ар емыкӏураӏымэ. Уэ нэхъ зыгуэр пщӏыми, мис мы щӏалэхэми къыбдаӏыгъыну, къыбдэӏэпыкъунущ. Ар нэхъ тэмэм хъунущ. Абы щхьэкӏэ ушынура? Мис зыгуэр жыпӏэми, уи закъуэ мы пщэдыкъым далъхьэкӏэ пщӏы, ари уэри уэри зыми задэнукъым. Къуажэ къэс зы нэхъыжь. Мес, къыбдаӏыгъа ӏуэху, ящӏэ ӏуэху, псори ящӏэ. Къэтэджи жыӏэ зыгуэр. Иджыри къэс зыри щымыхъуакӏэ, нэхъ зыгуэрхэм Хьэуэ, фӏы щӏын щхьэкӏэ хотя бы зыгуэр тӏэкӏу мес, зыгуэр фӏы фщӏакъым, мес а сабийм пример, иджыри къэс апхуэдэ ӏуэху зэри къэтӏэтакъым зэи, мес а сабийм дей къэтӏэта, мес къэфӏэта ӏуэхури пщӏа, кӏуэтаӏэ хъуаӏэ. Мис ар гуапэ, ар пщыӏу щхьэ ещӏ ар икӏи. Закъуэ жыпӏэу щытынура? Сабий зымикӏ. Закъуэ жыпӏэу щытынура? Уи закъуэ Хьэмид, мес абдеж. Мыбы Хьэмид мыбы закъуэу къэнэнукъым. Хьэуэ, си закъуэщ жысӏэраӏым. Закъуэм и пщэм дэтлъхьэн закъуэм. Ар къызгурыӏуа, Алыхьым псори дегъэузыншэ. Алыхьым шыкуркӏэ щӏалэгъуалэ тэмэм диӏэщ, зыгуэркӏэ бгъэлъэту, зыгуэркӏэ ауэ унафэ уэ пщӏыуэ, зэрымыр. Зыгуэр яхэслъхьэ. Тегъэгушхуэ, тегъэгушхуэ. Сэ зыгуэркӏэ псэлъэну хуит сащӏауэ зэи зыри сыжысӏэркъым. Ауэ зыгуэрым щыхаӏэм дей сэ зи зыпызудкъым. Къысхуэвгъэгъун. Мыр зэрыщыт дыдэр сэ си гупсысэр вжесӏэн. Мы Мухьэдин псалъэ дыщэ жиӏахэр хэбдзыну зыхэмылъу. Мо видео трехри, дедэӏуэжурэ зыпкъытхыжурэ дегупсысмэ ӏэджэ къыдгурыӏуэжыну. Мы Хьэмид теухуауэ абы къыхэщари, псорикӏи зыпэшэчэжауэ мы Хьэмид иджысту жиӏари, абы гъусэ хуэпщӏыжрэ зэгъусэу уегупсысу щытмэ, пэжщ, хэлъщ. Мухьэдин жиӏар зы хомыдзыну хэлъщ, Хьэмид жиӏари ауэдэ къабзэщ. Ар ауэдэу щӏыщытри, ар ауэдэу щӏыщытыр мис псори пэж дыдэу дэра зэлъытыжар. Мыбдеж дей псы къыщӏыхьэри, псалъэмакъ гуэр зыжетӏами сытами, мис псори наӏуэ фысщӏын зэбжымыкӏи, псори дыздежьууэ Хьэмид унафэр ейщ жаӏэу щытмэ, Хьэмид унафэр ейщ жаӏэу щытмэ, мис мыр хъунущ жиӏэмэ, псоми здэтщӏу, хъунукъым жиӏэмэ, къэдгъанэу. Ауэдэу щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, дэ ди ӏуэхур иджысту мёртвэ точкэ жыхуиӏэу щытыр, зимыгъэхъейуэ щыт гуэрыр зыгуэр кӏуэтэну, Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ мис ар тхэлъын хуей. Мис ар тхэлъын хуей. Мис Хьэмид езым и гупсысэ иӏэжынщ. Илъэсым щэ-плӏэ фӏэкӏа лъэпкъ ӏуэхур игу къэмыкӏыжми хъарзынэщ. Зыри къэмыкӏыжу илъэсипщӏ блэкӏ нэхърэ нэхъыфӏщ. Щэ-плӏэ фӏэкӏа уей мыр сэ си пщэм дэлъым жиӏэрэ зэ игу къэкӏыжрэ зыгуэрхэр къыхилъхьэми хъарзынэщ. Зыгуэркӏэ мыбыхэм я чэнджэщ къеӏысхынщ жиӏэрэ е мыбы и чэнджэщ къеӏысхынщ жиӏэрэ зыкъытхуигъазэрэ ди чэнджэщ тӏихрэ Ар езым и гупсысэмрэ езымрэ зыхуеплъыжрэ мис мыр мыуэдущ зэрыщытынур жиӏэмэ, ар фӏы дыдэщ. Унафэщӏыр зиӏысыр аращ. Сыт иӏыскӏи, сыт иӏыскӏи, сэ си щхьэкӏэ зыкъэсщтэнщи, мыдрейуэ лъэпкъари ауэдэу дыщывгъэт зори фыкъыхузоджэ, мы хьэр къащтэ жиӏэрэ сэ зыкъысхуигъазэмэ, ар сэ си унафэ. А хьэр къызэдзакъэмэ, Хьэмид зыхихыжын. Сыт иӏыскӏи унафэщӏу унафэщӏу щытын хуей, ӏуэху зегъэкӏуэн хуей, лъэпкъ ӏуэхур, лъэпкъ ӏуэхур зэрыкӏуэтэн, псори фӏыуэ дызэрылъагъуу, ди ӏуэхур фӏы зэрыхъун иужь дитын хуейщи, сэ си щхьэкӏэ зысплъыхьмэ, зысплъыхьмэ, Хьэмид нэхъыфӏ слъагъукъым, Хьэмид нэхъ зыхуэфащэ слъагъукъым. Мис а зэрыжысӏам хуэдэурэ дызэгурыӏуэ дызэдэӏуэжмэ, ди ӏуэхур кӏуэтэну сэ соплъ. Алыхьым жиӏэмэ, ауэдэр куэдщ, Хьэмид, къыббгъэдэувэну куэдщ. Илъэсым зы ӏуэху фӏэкӏаи къыхомылъхьэ, ӏуэхуиплӏ фӏэкӏаи къыхомылъхьэ нетӏэ зэрыжысӏауэ. Ди ӏуэхур мащӏэу кӏуатэмэ нэхъыфӏщ зыри и пӏэ имыкӏыххэ нэхъ. Акӏэ Алыхьым фӏыщ, нэхъыфӏкӏэ дыгугъэнуми дыхуитщ. Зыкӏи зыми уимыгъэкъуэншэжу, дауэдэу сыт къемыкӏэрэхъуэкӏами уимыгъэкъуэншэжу, псори дыпхуэрэзыуэ, мис ауэдэу къуэшыфӏу Алыхьышхуэм къыдитауэ удиӏэзи, аращ сэ си щхьэкӏэ уи цӏэр щӏыжысӏэр, сэ къысхуэвгъэгъун. Хьэмид, зыри ямыщӏэфмэ. Зыгуэр пщӏэн, зыгуэр уэ нэхъ хэплъхьэн мес. Сэ дэм деж мащӏэ.